abagusiba minto abakwanire naende andonsi asemwa kabeta itkorigia ejumatatu nyasaa twanchere naende twabokire buya tiganyigene nga nyasaa okorendire naende tubwaterane bonegesaku kio mugusi elio korosi obogima abana baito barache kogokera ankio Zekeli mtua igateba nga barimo kuna goteba nga I'm from a poor background ekerwe ikire miaka 30 you are that background igo onye mwarenga bataka seino serio botaka irinde egesaku kegocha after you ngecha go complain igoriye background. So when you reach 30 years you are that background tobwatira nekera tuabokire tokorega sinomokia abagusina abantu bomokia elio togendererie egesaku giaito kaka nagenda sauti mugirango ngarekodie para bantu bagateba nga kaka no yibu osoro kaka gaka ndi no osoro nje tinana gwaka na muntu inche ngo kwana kirindo chekerekia bona ayenjero korengererie yiguru yao inje it doesn't bother me bantu batanga kaka go campaign UDA kaka ni sawa mochando toyo. Let good be good, let bad be bad. Taria yandeta kaka ase siasa again tonge tokoroka public image. Politics is a how ogo chiesa chikadi chia ogo convince your public nga you are better and superior than your competitors. Enero siasa akiroko genda matanga gusomo yiga siasa ngiene elio gotiga your competitors bakwana kwamanya gukwana omatekero gukwana after your competitors ngo koereri bagalio ko bakongonta proper because mbago tuara another opportunity yo koira na correspond lakini omwana siasa omoriri igago tanga no rakwana abandi bamanya gukwana in that sense abantu bako goita pi lakini ekero gotiga bakwana yabo bakora kwamanya gukwana ngo koere a sense of ego ngo koere some credibility ngo koere obonene giti egiagara bono wategera ira yibakwanire egasi ono ko ba lecture asikeri bakwana because mbago cha gutwara na to opportunity correspond enero siasa oise gutwara a bad public image to konyara siasa igo ekero mana siasa epile ntangani no korwane segi elinde o convince e public egwanche litangani ekere public ya wanchire it will be very difficult omonto ko uproot kaka ngingo kwana lingana ndirali abera semetanda oli ya Shaban FC etimu ya gusi bande batebire ho arati timaiti ninki bande batebire ho machogu sijui ni nini tigamba tebe machogu ne timu ya UDA bagapanga Shaban, I don't know it was a luncheon or dinner ekera babanga bakora bagacha banta bange I saw the former governor, I saw Kinosoro, I saw Baba Jafed, Baba Zahiri Jihanda abanta bange members of parliament kurusi na amo CS Machogu na so many people in that particular day bagacha go support Shabana ekera bacha go support Shabana bagachanga less than 2 million shillings kera bachanga less than 2 million amangana getago ntebinga baga promise Machogu kobe patron ya Shabana baka mubekere t-shirt ya Shabana ayia kaera wono momanyete gusinto bwate siasa enkongo sana between Governor Simba Arati, Ezekiel Machogu na Silvana Sosoro yabere siasa ere morero to an extent ndo chengo nyento gocha korengera buyabo gusio muntu ngo kware igori ya siasa iyo kona kominyoka nechi insara ne mioro totachie korengera buya umuntu ngo kware lakini God forbid ekera bakora no manyete timu ya UDA mbali go soana na Simba Arati pi bali go chiera namo pi bagakora yabo bakagenda bagachanga less than 2 million
Siasa is about superiority and showing people that you are able than anyone else. Yani you command the territory. Simba kabanga nere dina yaye Nairobi Kempiski. Might go say Kempiski, go say Kampuski, go say Kerimpiski. I don't know. But what I know is Kempiski. Hotel na sana. Bakabanga, kera babanga. Arati ga chiete single-handedly. Tabo godi mwana siasa onde. Abantu abo godi Safia MCS, speaker ye county assembly. Na abageni kurwa chingo kabo godi bageni bake bakagenda. Ekera bagenda litangani Simba akagenda nechi uniform chijamba cha Shabana, lakini abrandi tiyetari yayekoro magega Shabana HE Simba Arati. Eyo mate siasa. Omatege ntoki akonyete Simba Arati agacha kubwana onye no opponents neria akorete professional branding, yani aga brand siasa yaye nonye no mwane kenyoro maria igamanyete ngo muntu narokoro kwetaya Simba obuna bwo maene kaka without bending. That's the truth. No ena agende kenyora ali boarding aki moma ete Simba abana basini bagatanga Simba netaya branding aga brand chireso aga brand ye t-shirt aga yani kira soko genda gwikoro le t-shirt ya Simba gwikoro mongi na bwebo ye tiereso ya Simba branding. Bono Simba doesn't take chances when it comes to getting a public image. It doesn't take chances. Omate Simba. Simba so go seek public sympathy is a chess master. Public sympathy means this. Tigabono mbaerese. Bali motegete kubwa Simba kisiasa. Kara tika mangana ichi segi, kara tika performance ya Kisi County, tika tukwanire politics. Bono playing politics. Kara tika mangana kara tika binto binde, kara tika side shows. Echitura chibeka kando. Bono tigato icha mangana korukunga gochiesa siasa omupira o siasa. It will take you ages goita Simba kisiasa goseko muruani kisiasa kara tiga development kara tiga gunism nebinto binde imogoteba lakini tigato kuanire politics now, yani gochiesa cards cha siasa. Simba is a chess master. Na so go seek public sympathy. Simba is a professional. Simba ekera abanyagitari ekera abanainchi bachiete nduru bagakana machine te soka. Abana siasa go abantu ba South Mugirango barutinga barwaniwe. Simba akagenda nkaiwo gotebanga abantu ba mitso. Yani manya umunyagitari yagoitwa umenya wakera mukaye isi ninga gakina akure karabangina bago okay. Yani sympathy, public sympathy. Simba ngo kwa na Roma ete bakabantu batebanga bamura nduchi bono umuntu kurwani Simba n'umubi. Yani that guy is a master stroke. Bona ekiragenda Kempisiki akagenda nechi jamba chirikire Shabana HE Simba Arati. Imagine the previous day abantu bachangeta less than 2 million. Simba kareta bageni baye bakaru 20 million against 2 million. Public image, right? Showing the public you are the cover, you are in charge. Na ye Simba gusi na ye governor na yo manyeno rogongo akaumura tata 20 million. Ekera akora akarusiringi 1500 cash. Shabana bagende kunywe chai cash on camera 500,000 ekeburusi ekera akora stadium ga Shabana teri gwakana ekenegeti kiabo nonyi ya chakire gusarika ina we ekinegeti kiabo
ebaguchia so mupira free of charge amanya no rogongo public image yani kuorokinga aye na yo monye nense bono let's a German bakamanya kuimuka bakamoe certificate oma jamba ya Simba yarikire HE street pat kibono kinaroje the patron Shabana bakamoa point bune patron aende bakamoe certificate in public agaki machoguo mupira agaki usuru mupira yani Simba akaba minyokie giti akabaki umupira umurorose nande finally agascore. Bono tell me eretingo tangasera seretingo tangasera bono ngaki machoguna chetaga agakonya Shabana agachanga less than 2 million na Simba Arati nera boigo na chetaga changera Shabana akaya 20 million omwana inchi ore mari mashinani nkia korengereri Simba Arati okonyire Shabana. True or false? Unawo maana public image elibachi etemuranga yesterday Simba made sure he has hired buses. Uma to no patron no matter you provide. Ekarabia kongire you provide. Simba ka hire buses. Chikakoba mashabiki paka muranga nonye tuage turende 2-1 batirende igontu atemete. Akabuguria mashabiki neji bus bakor. That's a gentleman. Eretingo tangasere ngaki mugabana bwe county ya Kisi Simba Arati waina neji bus chabuguria mashabiki je Shabana umuntu uri kenyuroma eyisi asango kwanera umuntu uri kenyuroma ngakya korengereri Simba Arati okonyire Shabana. Bono nchentagete ku advice yerega Korwani Simba Arati needs another level of politics. Right? If you want to beat the Simba Arati, you need another level of politics. Because Shabana igoro obabe gete chitisha tiri kire Shabana HE Simba Arati. Igo muranga yonsi na bari bacha toromba maitengo muntu naro ku Simba Arati kusi. Branding, advertisement, public image. A team ya UDA needs to rethink their strategy yokurwani Simba Arati. Nchenobo bisina abaibira. But as far as Toga and Retega, Simba Arati is a master stroke. As much as I don't agree with him in other things. Obo ene as siasa ye ground. Simba Arati ngora abakuria. Siasa one on one ngora abakuria. Inye motagete kurwani Simba, find another strategy. Lakini yeye morenere. I want to assure you nga inkora abakoriare. Damu tiga tanga na korege ntomo manya gukora gosaba ebiranya kweli. Lakini nende ngokora. Nari gosabaiga. Abana siasa bagusi ebe Simba gosema chogu kamuranche Shabana moye beka siasa. Please. Onye motegete sabane yagendere tafadhali. Keep Shabana out of politics. Ebe Simba Arati kabe patron etari gutumeka Shabana kwero seri elieta ya siasa. Onye machogu konya Shabana otari koye tumeka bune campaign tool. Yani tige timu erebe neutral. Simba Arati ne governor, yes. Nanya bacho alite patron, yes. But with all due respect, tafadhali. Timu ero, timu yebeka siasa. God bless you, ladies and gentlemen. Nyasaye tikabali nabagusi naenda bakonye. Tubwatirane, elinde lyo tusuki bosio egesa kukyo mugusi.